Ané kéné to. Ka pura. Ka pura ngaturang bakti. Nunas ica ring Sang Hyang Widi, pang makelonan tiang mati. Tunangan tiang Mangku Prajapati. Yén unduk sesari pantes né tiang besugih. Malahan lebih maan sampingan di sisi. Nyaluin canang pepesan tiang maan bati. Wala telah né tiang sing ngerti. Tan dina buka porotin bererong. Sesari telah di sepirit, batin canang telah di kapé, kurenané bungutné cara lélé. Kurenané, wah, wéwé. Yén kurenané nagih pipis bat limané. Yéning tip wétris, yéng limané nyelukin. Jangan nak nyelukin. Satu sata kali selukang tusing merasa, yéning celak mara merasa. Ini mesti kena cuma apa sih? Mana kena ini, Kak? Satu sata kali selukang tusing merasa, selukang tusing merasa, yéning celak mara merasa. Duduk nih kéné. Apa mirip? Nyelukné kuang dalem. Nah, kéné lah. Jadi kan seluk sata. Satu. Sing merasa. Mulai ke ATM. Merasa tuh? Celak nomor. Oke, nomor rekening lah, dah, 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 dah. Ngenah saldoé nol, ditu mara merasa. Nah, sing sakit. Nah, sakit. Wis lah. Wis lah. Benar. Sing kemodo apa magending nih? Magending. Oke, benar. Apa mirip lintang Cecek. Ini kuliah di rumah apa nih? Pinggir liuné di kantor. Sombrero. Ngaba tamu Itali, pragat ajaka melali, tusing ten maan nyelak. Apa ya? Ini liu. Apa? Kita kan pragat. Ngajak tamu Itali. Pragat ajaka melali, tusing ten maan nyelak televisi. Di otak dia pasti nyelak. Ah, tak joyo. Ngaba tamu Hong Kong. Demen mabalé barong, nanging negak nyelekongkong. Ngaba tamu Afrika. Jok, Ci. Gendengné badeng senget. Ci. Bener, Cak. Islam sih, Kang. Badeng senget, celepin ke kamar mati lampu. Wow. Bilang kamu. Kenapa? Mati lampu. Mat. Baru kena, izin, izin, izin. Tusing ngaba tamu. Ken. Ulah tuh, Mas. Iya. Sekarang ngaba tamu. Apa gini? Hari libur, muridé mula sing masuk. Hari Minggu, muridé mula sing masuk. Hari libur, muridé mula sing masuk. Hari Minggu, muridé mula sing masuk. Yén rapot, muridé mula sing masuk. Penampan Galungan, muridé mula sing masuk. Apa judul gending ki? Apa judul gending ki? Wah, dah. Aneh, aneh, aneh. Buat gending lu. Ada gending anak-anak dulu. Pulau Bali, Pulau Seribu Pulau. Kita nak olahan, kemelak Bali ke Bali. Matanah alon. Dija tongosné, ditu di sisin pasih. Apalagi tongosné joh sajan. Mana teh kemana? Kéngkén, kéngkén, kéngkén. Buah-buahan sumangka, sumangka, pepaya, rambutan. Adi mai, pepaya, rambutan, pepaya, rambutan, buluan. Pepaya, rambutan, pepaya, rambutan, salak. Eh, buluan orang nak. Pepaya, rambutan, pepaya, rambutan, buluan. Kayu, kayu. Ada sih, apa tuh? Bener, luar, bener, luar. Nih, nih. Anu tuh, si beduta tuh. Oh, nano, nano pelung tuh. Nano, nano pelung. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Langsat ceroring, langsat. Ah! Adi langsat ceroring. Apa? Jelek, bangsat ceroring. Oh, sing langsat ceroring, langsat ceroring, langsat. Coba. Pokoknya cang gendeng nih. Oh. Cici lén-lén kan, Cik. Nangkil jani ring Ida Prana. Aja, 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 masuk ke sini. Ada raga ini di pasraman, griya. Sepok. Sepok. Ini Ida Prana kadang-kadang Prana bucik. Wih. Esahnya buli. Ejek. Oh, tangkilan Ida malu. Ah. Kebiasaan kan gitu. Dua, tiga, empat, Berdiri. Selamat pagi, Cikgu. Aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Hei. Memunyi bibit. Coba orang dia paranoid. Lah, benar tadi. Bisa méh-méh sing metenas. Bukan metenas, tapi ya. Nah. Tapi ya, kan? Dia bongkot bangsa palang. Wéh, wéh.